Pamiarsa, pinaka pangupaya antuk nyokong pariwisata produktif tur aman saking COVID-19, Dinas Pariwisata Kota Denpasar sampun nglaksanayang verifikasi hotel miwah destinasi wisata sane ngamargiang protokol tatanan kehidupan era baru widang pariwisata. Rauh mangkin wenten 16 hotel miwah asiki destinasi wisata ring Kota Denpasar sane resmi sampun ngamolihang sertifikat puniki. Kadis Pariwisata Kota Denpasar, M Ade Sri Mulyani, kasarengin Koordinator Tim Verifikasi Tatanan Kehidupan Era Baru Widang Pariwisata ring Kota Denpasar, Ida Bagus Purwo, sida nlatarang, sajeroning pamargin sertifikasi protokol tatanan kehidupan era baru bidang pariwisata sampun kakawitin daweg Juline lintang. Wenten 20 hotel miwah limang destinasi wisata sane sampun madaftar. Ring kawentenan inucap, limang hotel miwah asiki destinasi sampun nagingin persyaratan, taler sane tiosan kantun ngajangkepin administrasi. Tios punika, 11 hotel sane sampun mastatus bintang 3, 4 miwah 5, sampun ngamolihang sertifikasi saking Pemprov Bali. Ade Sri nlatarang ring tengahing pandemi puniki, sertifikat inucap sida kaanggen dasar majeng wisatawan antuk milih genah nginep, wiadin malancaran ka genah wisata sane lianan, tios kaanggen unggulan saking genah wisata punika. Dane mapangapti, panglimbakan pariwisata ring Bali, pamekas ring Kota Denpasar, sida mawali nglimbak, tur ngajantenang antuk nglaksanayang protokol kesehatan miwah keamanan pariwisata bebas COVID-19, mangda pariwisata sida nincap ring tengahing pamargin sima dresta anyaran puniki. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.